Assalamualaikum guys. Berikut ini kami berikan info cara mengobati batuk yang gak sembuh-sembuh atau batuk membandel dengan menggunakan kencur ya guys. Ini kami berikan kepada anak yang habis demam, sudah berobat juga tapi batuknya nggak sembuh-sembuh juga. Jadi akan kami berikan kencur ini untuk mengobati batuk membandelnya ya guys. Caranya, siapkan kencur yang masih segar, kemudian dicuci hingga bersih bersama kulitnya ya guys. Kemudian kita parut secukupnya atau sesuai kebutuhan. Kita parut di dalam wadah yang bersih dan kering. Dan ini sudah selesai ya guys. Kita gunakan secukupnya sesuai keperluan. Ini kencur yang selesai kita parut. Ini kebetulan kencurnya tidak terlalu baru ya guys, agak sedikit kering atau agak hampir kering. Jadi airnya tidak kelihatan banyak ya guys. Kalau kencur yang masih segar, yang masih benar-benar segar, habis dipetik itu airnya nanti akan tampak keluar sewaktu diparut ya guys. Kemudian kencur ini kita peras dan ambil airnya dengan cara disaring ke dalam wadah atau gelas. Ini kita siapkan gelas dengan saringan, kemudian kita peras air kencur melalui saringan. Ini kalau masih kurang bisa ditambahkan lagi ya guys, sesuai keperluan. Terlihat airnya keluar ya guys. Dan ini hasil saringannya ya guys. Ampasnya kita buang. Ini sari dari kencur tadi. Betul-betul sari dari kencur tanpa tambahan air ya guys. Dan bisa kita langsung berikan kepada anak. Ini kita aduk. Ini sari yang betul-betul dari kencur tanpa tambahan air ya guys. Bisa kita tambahkan madu bila anak-anak tidak suka dengan rasanya. Untuk takaran anak balita bisa kita berikan setengah sampai 1 sendok makan 2 kali sehari. Untuk anak yang sedikit lebih besar 6 tahun ke atas itu bisa diberikan beberapa sendok makan hingga 1/4 gelas ya guys. Dan ini akan kami berikan untuk anak yang mengalami batuk nggak sembuh-sembuh usia 10 tahun ya guys. Kami berikan 2 atau 3 sendok makan saja. Biarkan beberapa saat, setelah itu nanti baru minum air ya guys, agar kencurnya bekerja pada tenggorokan.
Selain untuk anak-anak, kencur ini bisa juga digunakan untuk obat batuk dewasa ya guys. Caranya tidak perlu diparut, cukup ambil kencur seperempat atau sampai setengah ruas jari, kemudian cocol dengan sedikit garam, cukup segini, kemudian dimakan langsung ya guys. Biasanya khasiat kencur ini akan terlihat setelah 1 atau 2 kali konsumsi saja ya guys. Dan batuk pun akan segera reda. Kencur ini rasanya lumayan pedas, tetapi segar ya guys, mampu melegakan tenggorokan dan membunuh bakteri yang bersifat parasit pada tenggorokan. Apalagi kalau kita makan langsung. Itu rasanya sangat pedas sekali, namun sangat melegakan tenggorokan. Kencur ini selain bisa menyembuhkan batuk pada anak maupun dewasa, kencur bisa juga menambah nafsu makan pada anak ya guys. Sangat aman dikonsumsi dan tentunya tanpa efek samping. Demikian info dari kami. Selamat mencoba dan sampai jumpa.